Hello guys, uNiso lona ubhuti nendeva zikamekayo uba unazo ngikwazi uhlele ntoni. Ndihamba nomntase apha, ungibaka nomntase? Tabitha Denko. uThabitha Tsengo. uThabitha Tsengo wenza ntoni, ngowaphi, zonke ezaa nkcukacha? Ya, uThabitha Denko ngowalapha eMbeza wapha eWestville. Ya, ndenza umculo ndisemtsha apha but ke plan ukhula. Ya. Okay. Xa usithi uplana ukhula mntasekhaya, umculo wakho uyafumaneka? Umculo wam mna ndisemtsha kakhulu andikadrophi nto bhuti wam. Ayirelisi nto umculo ne. Ndinawo umculo but andikawurelisi, yabo. So ndisemtsha apha emculweni ne. But ke kudala ndiwenza umculo but ke ndisemtsha in terms of urelisa, yabo. Andikarirelisi nto. So ya. Okay mntasekhaya, ndakuva. Xa usithi kudala uwenza umculo, probably mhlawumbi lixesha lingakanani uwenza? Futhi mna bendisayi school, I think I was grade 10. Ndayadiskhavarisha uba no man ndi-good kwinto yobhala like ii-poems. Ya, iqale phaa yonke laa nto leyo yobhala ii-poems. Ndazibona uba no man, ndi-grand apha kule nto. And then ndinokhazini wam oculayo mos, ya, uveteran king. So wanditatsha ngenye imini ubana Peter khawusondela apha, and then ndasondela and then and then yaqala apho ke ngoku into yobana Peter ndidibanisele ii-lyrics apha. Khawuske uba usanda njani ntoni ntoni. Nam I was interested then ke ngoku ndaqala phaa usibona uba no man, ndinayo Got this. Yes. Okay. Okay. Another thing wena mntasekhaya ne, kunabantu okanye kunabantwana abaza apha emva kwakho ne, abafuna uhamba le ndlela uyihambayo. Ungabacebisa uthini wena? Ndingacebisa uba bana yazi i-confidence, ukuzazi uba ungubani na. Ya, confidence kule ndawo ufuna uya kuyo. Uzixelele ubana okay, ndingubani, ndifuna ndimlo, ndileli hlobo and ndifuna le nto ndiyifunayo. Ufokhase kulaa nto uyifunayo, yabo. So yeah, ndingathi i-confidence is like say main key. Atsha phaa. Yes. And then how to build confidence? How to build confidence? If you build a confidence, i-surroundings yakho. Uyaqala naphaya mhlawumbi like ilaa nto kwi-friends and like friends and family, like yabona. For instance mna ndiqala uphefoma like i-crowd yam iqala uba sekhaya, yabona endlini. Ubana umntase ubona ndinjani xa ndinje, yabo. Okay, ndithi okay, bandibasele apha endlini, yabo. Bandibasele endlini ofishe, ya. Uqala apha endlini yonke laa nto, izama apha endlini. Uba uqomba endlini kubhizi gqithi, friends zakho ukuthi bana ndinento enje, yabo. And then ya, iyanceda laa nto ibhilda apha endlini okanye zi-friends. Ke nje hayi ndiyakuva mntasekhaya. For us to see confidence yakho ime phi na, khasijize ngewudume ngakho. No. Uthi sijize nje uhambe uqhula elayini officially like mhlawumbi le bendiyiphefoma ngoku ne. Ya, canda amathafa ndiwela imifula ndifunana nawe, canda amathafa wela imifula ndifunana nawe. Ya, it's more like Aibo. Okay, and you also mentioned about you are a poet writer, ne? Khanti istanza phaa kwi-poetry. hayi mani, hayi not ngoku. Hayi not ngoku, hayi xa ndibuyayo. Asiphinde sidibane thina ngosatshayisa ngo. Funeka siyola nestanza nje specific. Mhlawumbi ngenye imini. Okay mntase, ndiyakuva ne. Otherwise abantu xa abafuna ukulandela, abafuna iinkcukacha ezithe vetshe nge-art yakho naxa uzawudropha, yabo. So kwii-platforms ufumaneka phi? Ndifuneka uFacebook ndinguThabitha Denko. Ya, kuTikTok ndinguThabitha Gills. Ya. Ndingatsho ke kuzo zoyi-two endifumaneka kuzo. No Insta? Insta. Upgrade. No, not yet. Okay. Ixesha lihamba. Ya. Upgrade uzokwazi ukukhula mntasekhaya. Ya. Ixesha lihamba futhi. Mntasekhaya, ndiyavuya uncokola nawe mntasekhaya, yabo. Atsho ngeba ndiyakushiyeka xa izandla zam zigcwele, yabo.
Enkosi Mntasekhaya ne. Guys, subscribe kwi-channel yethu and then follow uMntasekhaya. Nimlandele. Siyabulela. Dango.